Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni Daanieeli maxaafi aana xiinxallo hananfe Mootichu fajjoyi sa'u lamalara settikki xiinxallo assanke qaagginanni. Techo honsikki xiinxallooti ha'ne shinqoommohu. Techono aninna Paaster Beyyene Baraasihu Maganoho bayiru galati iillosi. Baxantino roduuwa, daganke mereero nooha baalanka coye galatuyino huuccattoteyino haa'ne shinqeemmota qaagginanni. Xaano lamenti haja noonke. Mitte galatuyite addinni roduuwinke ejjeettote ooso usuranteenna huuccattote hee'noommoti kullitanke. Wo'muno ikka hoogguro xa gamu tidhantino daafo Magano galata hasiissanke. Maganu maassaminoha ikko. Xaano usuru aana noore su'malla dikayinseemmo, duuchu no, kiirono duuchu. Maganu xaano hattee giddo e'e coyubba taashsha gede qaensara baxxawonsa dagara karsantara kaa'lawo gede huuccattote ikkineemmo yaate. Addi huuccattorano lame hedooti noonketi techo. Ani noommohu Wodiidi Kooriyira ikkinota qaagginanni. Wodiidi Kooriyira Chayinaho duucha gobbubbara kalqete deerri yaa dandiinanni korona yinanni haaru ganshu gedee xibbi duucha manna huluullisayi no. Mito mito mannano lubbo sa''a assinota qaagginanni. Hakko daafo baalanta gobbara baalante gobbara nooha konne xibbu duduwo xibba Maganu albaanni haa'ne shinqeemmo. Baxxaawore hoogge dadillu aana nooreno xibbu aana nooreno insa xiwansiissayi hakintayi nooreno baalanka haa'ne Maganu albaanni huuccattote shinqeemmo yaate. Layinkihu xaano gobbanke giddo huuccattote haa'ne shinqeemmo coyi Abbayi lagi coyi aana xaano sumuu yaate hedote aana harinshote aana noori sumuu yaa kayi iillinoyikki coyi noona hakkoye baala haa'ne Maganu albaanni shinqeemmo yaate. Paasteri techo xiinxallonke hanafanke albaanni konne konne coyeno ikko baalanka techo xiinxallonkeno haa're Maganu albaanni huuccattote shiqaonke hakkuyinni sunfe honsikki xiinxallo from contamination to purification ከእድፈት ወደ መንጻት ወይም ሲዳሙ afiinni xurretey xalalate widira keeraa'mate widira yaanno birxichi noonke xiinxallo ha'ne shinqeemmo baalunku huucci'no. Maganonkenna Annanke xaano lende galanteemmohe galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko assootikki baalaho galaxxineemmohe. Ninke ledo nootto daafira, huuccattonke macciishshatto daafira, aguroottonkekki daafira galaxxineemmohe. Maganu afio yine angakki worroommo coye baala ati adhite oosokkira malte qolatto daafira, huuccattonke macciishshatto daafira, macciishshite sammi yaattokki daafira galaxxineemmohe. Xiwantewore hursattohu, ubbewore kayisattohu, hiiqqantewore sissattohu, hudidhewore itisattohu ate ikkootto daafira. Eanke fulanke baala agarattohu ate ikkootto daafira. Doogonkenna foolenke angakkinni amadootto Magano ikkootto daafira galaxxineemmohe. Ninke wolqa shiimate, ati jawa Maganooti. Hexxonke ateeti. Techo geeshsha iillishoottonkehuno ateeti. Kunni albirano ate ati noottokkiha albanke qaanfe dianfeemmo. Kaa'lattonkehu ateeti. Kunni albaanni usurantiyorira huuccinanni keeshshinoommo. Ninke calla ikkinummokkinni lowo manni huuccanni keeshshino. Ateti yanna iillitu wote huuccattonke macciishshite usurantiyore roduuwanke usuru tidhantawo gede assootto daafira galaxxineemmo. Xaano gattiyori usuru mine noori tidhantawo gede ati gobbanke keere assattora ate fajjo qeeltara huucci'neemmo. Gashshootu aana noore addi assite maassi'rattora egenno attonsara wolqa attonsara doogo leellishattonsara huucci'neemmo. Gobbankera Itophiyahono ati Maganu keere abbattora. Xa Itophiyaho noo millimillo addi addi hasaambaarichi baalu ate Maganu albaanni mannu coyi'ri gedenna waajji gede ikkikkinni ati Maganu baala coye baala waajjinoeha baala shiima assattora. Manninkera mittimma attora ate baxilli qeelara gobbanke Itophiya gashshitara addi egenno attonsara huucci'neemmohe. Gobbanke paarlaamira ate ofollattora. Hasi'ritto gede gashshootu aana soorrate, kayisate, worate dandaatto ateeti. Ati Maganu mereero attora huucci'neemmohe. Gobbate eoha xibba hakko iso hakko rodii'ya atikilti hee'rawo darga hatte kaawera heedhare baala konni xibbi amadantiyore alamete baala heedhare ati hursattora konne xibba ate hayaattora uurrisattora huucci'neemmo. Ate Maganu keeru galaxxinammora mitteenni gamba yine beetekiristaanete e'neemmo wote waajja nookkiha birenke gede hanqafammammora doogo qixxeessattonkera huucci'neemmo. Tenne jammarroommo xiinxallono mereeronke ikkite ati Qullaawu Ayyaanikkinni konni qaalikkita tiro kulattonkera huucci'neemmo. Tenne yanna Qullaawu Ayyaanira sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxxantino roduuwa xaa geeshsha tenne ajuujate woyim raa'iyete xiinxallo assineemmo woyte Daanieeli maxaafi giddo Maganu addi addi doogoyi oososira coyi'rinonketa qaagginanni? Xaa geeshsha assinonketera su'misi maassaminoha ikko. Techo honsikki xiinxallonke birxichi noohu Daanieeli settenna tonaa shoolete aana ikkanno. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni nabbambe ka'ne xiinxallonke widira sa'neemmoha ikkanno. Hatto Ingilizete afiinni nabbawate widira hige saeemmo. Greetings, brothers and sisters. We are so glad to meet once again with our study on the book of Daniel, now chapter 8. It is lesson 9, but we will dwell on chapter 8. This is from Ethio Agape Bible Study. I am Atkilt Isaias from South Korea, and Pastor Beyene Barasa from Edmonton, Canada will be with us studying today. Our memory text for this study is taken from the book of Daniel, chapter 8, verse 14. I read in English, but the main study goes in Sidama language, which is one of the languages in Ethiopia. But the memory text I will read in English and in Amharic. The same study is available in many outlets, media outlets. Please go for Facebook, YouTube, television, and other ways where you can study this entitled From Contamination to Purification, Daniel Lesson 9. The memory text reads like this. And he said to me, for 2,300 days, then the sanctuary shall be cleansed. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር አምላክ ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬም በዳንኤል ምዕራፍ 8 ላይ የምናደርገውን ጥናት ይዘን ቀርበናል። ትምህርቱ ዘጠነኛ ትምህርት ነው፣ ግን በዋናነት ምዕራፍ 8ን ይሆናል አብረን የምናጠናው። አትክልት ኢሳያስ ነኝ ከደቡብ ኮሪያ፣ እንደዚሁም ፓስተር በየነ ባራሳ ከኤድመንተን ሆኖ እግዚአብሔር ባዘጋጀልን በዚህ የኢንተርኔት መድረክ ይህንን ጥናት አብረን የምናደርግ ይሆናል። የዛሬው ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከዳንኤል ምዕራፍ 8 ቁጥር 14 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ እርሱም እስከ 2300 ማታና ጠዋት ድረስ ነው፣ ከዚያም በኋላ መቅደሱ ይነጻል አለኝ ይላል። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ ዋናው ጥናት የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ ከ Hope Channel ኢትዮጵያ የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት እንዲሁም ዋሽንግተን ዲሲ ሰባተኛ ቀን አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን አድራሻዎች ተመሳሳዩን ጥናት በተለያየ አቀራረብ ታገኛላችሁ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች በእንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ ሲዳምኛ፣ Hope Channel ኢትዮጵያ ደግሞ አፋን ኦሮሞ እና ትግርኛንም ጭምር ነው የሚያቀርበው። እንደዚሁም በሌሎች የተለያዩ ሀገር ቋንቋዎች አለ። አብረን እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo qummeessinke wonanummonte gede haaraminohu Daanieeli 7 tonaa shoolete aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Isino 2,600 hashshanna soodo geeshshaati. Hakkuyi gedensaannino Maganu mini keeraa'mawo yiie yaanno. Tenne hedo aana addi addi xa'mo kayinsanna paasterno dawarannanke ledo yanna sayinseemmoha ikkawo. Paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu Maganu qaali Daanieeli giddo, hattono Ajuujate maxaafi giddonna addi addi Maganu qaali baso aana lawishshuyti duucha coye kayisaahu, xaa geeshshano duucha lawishsha la'noommona, tenne fooliishsho 8te Daanieeli aana woyim roso 9 aana lame saada la'neemmo. Gerechu goconna meichu goconna, hanni konni gerechinna meichi daafira insa ayeooti, Maganu qaali insa daafira mayyaannoro haransite worattonke. Daanieeli maxaafi 7kki fooliishshooti tio la'neemmohu Daanieeli haaqe daafira woy Daanieeli ajuuja daafiraati la'neemmohu. Techoti Daanieeli ajuuja baxxitaahu taaga 2 fooliishsho aana gaxiqallate daafiraati la'nummohu. Daanieeli hakkawodeno haaqe laihu haaqesi gaxiqallate daafiraati. Doobbichu lai, doobbichunni kayise tenne dibinaayiha lai, daguncho lai, hakkuyi gedensaanni shoolkiha siwiila siwiilu hinko afi'nohanna 10 buuda afi'no gaxigalcho lai yaate, addi gaxigalcho. Techotera kayinni mini saadaati la'neemmo, digaxigallatena techosi haaqe 7kki fooliishsho haaqe mini saada daafiraati. Intayi saada daafiraati. Maganohono kakkallayi tenne saada. Intayire Maganohono kakkallayire yaate. Ti'i kayi 2 fooliishsho aana laiti battete, dintayite, kakkaloteno dishiqishi'nayite. Kayinni mimmito labbaate. Tini haaqe lamalkitino settitino 7 fooliishsho aana lai haaqeno addita dikkitino. Tenne lamenta haaqe Daanieelita calla gurranna Fooliishsho lamete Nugusu Nabukedanetsoori haaqiiri haaqino seentinni. Nugusu Nabukedanetsoori haaqeera worqe Baabilooni mangisteeti. Daanieeli haaqeera lamalate doobbiichu Baabilooni mangisteeti. Settikki fooliishsho aana tenne Baabilooni mangiste danfa goofate iillite noo yanna ikkitino daafira Baabiloon tenne haaqe Daanieeli lai wote Baabilooni mangiste uwate rakke noo daafira Daanieeli tenne haaqe aana dino Baabilooni mangiste dila'neemmo. Tenne settikki fooliishsho aani aana haaqesi jammarantahu gerechu gociwiinni. Gerechu goci Meedooninna Faarisi mangiste laaho yaate. Kuni gerechu goci lame buuda afidhino. Lame buuda. Mittu buudisi Meedooti, mittu Pershaho yaate. Meedonna Pershaho lame mangiste mitteenni hakko la'neemmo. Na gerechu buudi kuni mittichu mittu buudi ku'ira layikkihura aliidiho. Taarikete la'neemmo wote Pershiya Pershiyu mangiste Medoonna Medooni aliidite yaate. Roortiyote yaate wolqa. Na Medo Pershiyaho. Kuni goci sase darga hige sase madde hige arrishsho fultaa widira no no arrishsho e'aa widira alirano wolorano hige likkete aleenni lophiyota la'ne hatto yaa mayyaate tini mangiste hala'lite ama hala'lishshe amadduta wole baatto wole gobba aleno worono arrishsho e'aa widirano higge lowo geya hala'litinota la'neemmo. Kuni gerechu goci Medoonna Faarisiiti. Hakkiichi tenne haaqe aana laihu laikki hakkiichi kae maa lai? Meichu goco laino. Laikki haaqesi meichu goco laino. Kuni meichu goci illesi mereero mitto jawa buuda afi'no yaa. Lamenta ille mereero mitto jawa buuda afi'no meichu goco laummo yaa. Kuni meichu goci baatto nafa kisikkinni baatto nafa kaxxikki iima buuwaho yaa likkete aleenni horo waajjishaho yaate. Hakku maa leellawo leellishawo Medoonif na Medo Pershiya qeeltuti Girikete mangiste likkete aleenni rakke shiima yanna giddo shiima yanna giddo akkawaawete noota wole mangistate baala amaddinotaati kulaahu. Kuni goci mereeroho noo buudisi ayi kulaahu? Ayi leellishawo? Hattee gobba hatte mangiste gashshinoha Alexander the Great yinanniha jawa Alexanderi leellishawo yaate. Kuni manchi Alexanderi gana aju hee're sajjina lamu dirihu hee're reyinona sajjina lamu diri reya hoogoommero alame baala gashshate dandaanno mancho likkete aleenni shiima yanna giddo gobba baala amadino ta la'neemmo. Kuni goci meichunnihu baatto nafa kaxxaakkihu gede likkete aleenni. Gedensaanni kuni goci badhege bedeedame daye gerechu goco kibbeenna gerechu godi uwita la'neemmo. Hatte Aleksaanderinni Aleksaanderi gashshitaati Girikete mangiste Medo Pershiya assite qeeltino garaati leellishaankeho yaate. Na hakkuyi gedensaanni kuni xa Daanieeli settenna settete hakku buudu gocu hakku meichunnihu buudisi hiiqqaminota la'neemmo. Wona buudisi Aleksaanderiiti yuummo'ne Aleksaanderi the Great yinannihu jawu bayira Aleksaanderi yinannihu yuummona isi reyihu gedensaanni mayyaanno xa settikki kiiro woro hinge la'neemmo wote Shoole shiimaadda buudda fultu ya. Lamalki fooliishsho aana tini mangiste dagunchu daguncho yinoyi mangisteeti. Dagunchu hakku shoole qoola afi'no, shoole qoola afi'no yaate. Bubaahu. Na shoole qoola afi'no. Shoolu qoolisi shoole isi Aleksaanderi reyihu gedensaanni mangistesi shoolewa beehantinota leellishata la'noommo taaga. Xa koyeno la'neemmohu kuni buudi hiiqqamihu gedensaanni wolu shoolu buudi fulino yaanno. Hakku shoolu buudi Aleksaanderi reyihu gedensaanni Aleksaanderi jeneraalootu shoolu Aleksaanderi gashshaawa baala beeqqitinota la'neemmo yaate. Na hakkuyi gedensaanni Girikete mangiste Roomete qeelanta geeshsha Girike jawaata mangiste dikkitino, beehantinotaati la'neemmohu. Daanieeli haaqe tenne labba settikki fooliishsho aana la'neemmoti lame gocunna merichu meichu gocinna gerechu goci Meedo Pershiyahonna Girikete mangisteeti. Girikete mangiste gocu buudi Aleksaanderi leellishaho. Isi reyihu gedensaanni shoolu buudi fulino, shoolu buudi yaa mangistesi shoolewa beehanteenna isiri shoolu jeneraalooti isi gashshaawa amaddinota la'neemmo, hakko uurrino xa. Baxantino roduuwa, paasteri Maganu maassiro yaa baxeemmo. Haransate yee hedo hedolla kayisino paasterina tini baala isi komanchi mamii abbe yaannote yitinara dandiitinanni. Kayi mittenti qaaluyi fultinota dikkitino, baalanti qaalu giddo noota ikkitinota qummi assate geeshshiraati. Lame Maganu qaali base hakkoye Daanieeli settete aana nabbawa baxeemmo. Kiiro lemoote aana Maganu qaali togo yaanno. Daanieeli tenne haaqe, tenne ajuuja lae, isi kuni maati yee xa'mote giddo uwihu yannara sokkaanchu Gabirieeli daye kuliosite yaate. Laitto gerechu goci aana noo lame buudda Meedooninna Faarsi womootaati, mootoolleeti yiinosi. Gocu meichino Girikete gashshooteeti. Illesi lame illesi mereero noohu bayiru buudino umi Girikete mootichaati yiinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, Maganu qaali dhagge alba higge noota gana daggeyo ikkita taashshe coyi'ra gari lowo geeshsha maalalsiisaho. Maganoho su'misi maassamo. Ninke tenne lamu daninniiti anfeemmohu. Mitte tenne himanote borro xiinxalline anfeemmo. Layinkiti kayinni Magano nafu ammantino ikkiri dhagge rossaarinna rosiissaari borreessite baalu coyi Maganu yiino gede ikkinota taje wortinonke yaate. Paaster Suffaw xa'mo'ya The Rise of the Little Horn woyim shiimiccu buudi fula lainohunni hanni Maganu qaali yaannota xaano haransite worattonke. Hakku shiimicci buudi ayeti, maricho leellishaaho? Hakkuyi ledono amadisiisse The Attack on the Sanctuary, Maganu mini aana noo gawajjo, Maganu mine xiiwa woyim Maganu mine qarrisa lainohunnino qaalu yaannota haransite worattonke. Daanieeli kunni shiimu buudi daafira la'anna tini umi yanna dikkitino. Lamalki fooliishsho aanano siwiilu hinkonna 10 buuda afi'no gadigalcho laihu gedensaanni 10 buudi mereerinni mittichu shiimu buudi fule sase buudda egemmita, hakkuyi gedensaanni hakku shiimu buudi likkete alee gotti gotti yiita, Maganu keeraano gawajjita. Maganunnita higge soorrate yanna soorrate wo'naalita 1200 diri geeshsha Maganu keeraano shorrantuta taaga la'ne sa'nummote. Xaano hakkoye shiima buudaati honsikki maanno settikki fooliishsho aanano la'neemmo. Aleksaanderi mangiste ubbuhu gedensaanni Aleksaanderi mangiste Roomu mangisteeti qeeltiyoti wole jawaata mangiste hakkuyi gedensaanni ka'ino. Aleksaanderi mangiste shoolewa beehantiyo. Hakkuyi gedensaanni shiimiccu buudi fulanna la'neemmo. Fooliishsho settete kiiro honsete kayinse la'neemmote shiimiccu buudi fuli, shiimiccu buudi fule eela hige arrishsho fultawo widirano hige hakkiichi sae e dancha baatto, dancha baatto yaannoti Israeelete Palestaanete baattooti, hakka hige hala'li yaanno. Tonnikki fooliishsho aana iimi gordu wottaddarooti geeshsha, gordu soqqamaano geeshsha yaate, samayi sarawiti yaate, soqqamaanote yaate dandiineemmo, gordu wottadarootaati yaate dandiineemmo, disokkaanotena mannaho yaate, Maganoho soqqantaareeti yaate. Na hakkeeshshi geeshsha gotti umosino bayira assi, umosi bayira asse barru tuqa assinannita kakkalono gatisi yaanno, Maganoho shiqinsha kakkalono gatisi. Maganu mineno diigi, hatto yaanni harawo yaate. 12 geeshsha nooha la'neemmote halaaleno baattote kadi qiniisino yaate. Halaaleno baattote kadi yaate. Xa kuni ayeti shiimiccu buudi yaannoha taarikete la'neemmote ayeti tenne assihu? Mitu mitu lowori Maxaafu Qidusete tamaare Antiochus Epiphanes yinanni gashshaanchi noona isooti yitaari no. Xa konne la'neemmohu mamiichi fuli yaannoha la'neemmo. Kuni lamalki fooliishsho aanano la'neemmo wote tonnu buudi giddonniiti fulinohu. Tonnu buudi tonne Awuroppu mangistaatiiti no. Konne buuda, konne shiima buuda ayetiro hanseemmohu wolewa dikkino yaate, akkawaaweeti yaate, hakko qachaati ha'neemmohu. Awuroppu akkawaaweeti ha'neemmohu yaate. Tonnu giddoyi fulino. Tonnu giddoyi fule kuni shiimiccu buudi likkete aleenni jawaata ikkino. Likkete alee jawaata ikkino. Hakkuyi gedensaanni maricho ikki? Maganu xalala Maganu keeraano isira sai aamantino yaate. Maganu keeraano, Maganunnita keeraano angasi amadino yaa hatto yaa mayyate? Insa shorreyo qarriseyo yaate. Kuni shiimichu buudi ale higeno woro hige nooti lophiyo yaate. Koye xa guranna qiniitira hige hariyo yaate. Hatto yaa mayyaate? Mannano gawajjo mannunni sae iima noo Magani nafa mariyotaati la'neemmo. Magano nafa hettisiyota. Manna calla ikkikkinni Magano umosi hettisiyota. Magano hettisate yaa mayyaate? Ani Maganoho ledo taaloho yaate. Maganu assaare ani assate dandeemmo ani Magano yaate. Maganunniwa nafa iilliyota iimi beete maqidese nafa iilliyota la'neemmo. Kuni ayeti? Uulla heedhaareno iima heedhaareno Maganu keeraano shorreehu ayeti? Maganu umosi hettisehu taarikete aana la'neemmote ayeti? Tenne assehu hakko xa wona yuummo Antiochus Epiphanes yinannihu hakkeeshsha diassino. Wole mangisaatira aliidihano dikkino. Hattoo gashshooteno diafi'rino taarikete la'neemmo wote. Daanieeli lamalate la'neemmo wote kuni shiimu buudi Magano nafa Maganu aana naaxxate coyi'rino yaa. Daniel 15te la'neemmo wote ndiya Magano xonino yaa. Magano xonino yaa yaanno. Magano xonate yaa mayyaate? Xa ninke anfoommo gede ninke xonammeemmo xono gedeeta dikkitino. Mannu ani Maganoho yaa jammariro Maganoho calla uyinoonni silxaane, Maganoho calla uyinoonni darga ani hakko darga madeemmo yaanote hatti Magano xonate. Ayeti tenne assinohu yinanni wote taarikete aana Roomu Phaaphaasootaati tenne assitinohu. Mitticho Phaaphaasicha ikkikkinni Roomu Phaaphaasootaati. Marichooti Magano mayyite xontu yinanni wote cubbo gata cubbu gatona yaate dandaannohu Magano calla. Mannu cubbo loosiro cubbokki maaroommohe yaateno dandaannohu giwateno dandaannohu ku'linannihu marre cubbo ku'linannihuno Maganohooti. Mannu hatto salte silxaane dafi. Roomu Phaaphaasooti kayinni hakko dargano amadde hasidhuhura cubbo gatona yaate silxaane noonke yitinota la'neemmo. Wolena Roomu Phaaphaasota Phaaphaasoti Phaaphaasota mayyineeti woshshinannihu? Pontifex Maximus yine woshshinanni. Mayyaate? The Great Bridge Builder. Jawa baaru buusi baaru buusu loosaanchi yaate. Mayyaate? Buusu Maxaaf Qidusete giddo Yesuusaati. Maganunniwa iillishannohu jawu buusi Yesuusaati. Phaaphaasicha buusaho Maganunniwa iillishannoho, ninke buusa Maganunniwa iillinsheemmo buunsaati. Ninke widoonniiti mannu Maganunniwa harannohu yine tamaarsiisa ammana hatti Magano xonate. Jawu buusi Yesuusaati. Hakkiichino sa'e Maganunnita higge soorritino, Maganunni Sambatunni kayisse mannu bashsho xammaqamaahu di waa togo assine aanaho di waa winxaana mannu diimeteeti xammaqamaahu cuuamaahu hattee gatisiyorinonsa. Hakkuyinni kayisse Maganunniha mine gawajjitiyori insaati yaate. Xa kuni shiimichu buudi gurarano qiniitirano higariyota Ijipte, Siiriya, hakkiichi sae Israeelete geeshsha amadiyotaati la'neemmo. Maganu iimi Magani geeshsha umosi gotti assiyota la'neemmo. Barru tuqa assinannita Magano kakkallayi kakkalo gatisinota la'neemmo. Mannu Maganunniwaati huucci'raahuna xa isiwa hige cubbosi mannu isira ku'laa gede assinota la'neemmo. Iimita calla agurrana tenne baattonnita nafa beete maqidese diiggiori Israeelete noota diiggiori lamalawo amate merata uminsa maganna wodhitiori insaati. Roomete. Roomete mangisteno Roomete phaaphaatootino mitteenniiti yaate. Maganu albaanni Maganu mine gawajjitiyori qaalesi gawajjitiyori insaati. Hakkoye calla dikkino. Matsaaf Qudduse wolu qaalira higge tirantaakki gede assiti. Wolu qaalira tirreenna Maxaafu Qiduse mannu macciishshaokki gede assitino. Higgete hooltino yaate. Hakku likkete aleenni Maganonna Maganu mine gawajjate. Maganu qaali wolu qaalira mannu qaalisinni egennino afiinni Maganu qaale macciishshaokki gede assa calla ikkikkinni mannu woga mannu mannu woga mannu bahile mannu budi yaate wogate yummo qaale mannu budi Maganu qaalira aleeha ikke beetekiristaanete tamaarsiinsa gede assitino yaate. Mannu bude tamaarsiissino, Maganu qaali Mannu egenniyo qaalira hige wolu qaalira hige tidhamaakki gede assiteyo, Maganunnita higge soorriteyo, Maganunnita higge soorriteyo, mannu cubbonsi Maganoho calla kula hasiissanna insara kula gede assiteyo, ninke Maganoho yaate heddeyo yaate na kuni shiinqiccu buudi tenne assehu taarikete aana wolu dino. Taarike la'neemmote hakkeeshshi geeshsha assehu wolu dino. Tenne lowo manni lowo beetekiristiyaanete marooti birere la'niro pirotestaantete marooti baalu ammantahu konneeti yaate. Konne daani yoommote tini macarrashu yite na wole mannu wole ammana hee'riro umisi tiro afidhinoha ikkiro qartaari dino. Ani anabbawoommo maxaaffanna ani laummo gede ani ani raleeltue gede xaa geeshsha tenneeti hakku buudi wole dikkino hakkichinni Roomu mangiste tonnu buudi giddo fulihu shiimiccu buudi yaate. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti konni shiimu buudi daafirano hattonnino Maganu mini aana assi gawajjo daafirano qaalu yaannota xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa alba yinummonte gede Maganu qaali yaannota qaalu yaanno daninni shiqisha hasiissanke. Ronseemmo woyteno rosiinseemmo woyteno hatto la''ate hasiissanketina tenne yineemmo woyte mannu mittu daafira hasaambayi dee'no. Maganu qaali xawisaawonte gede eweli gordo eao, ewelicho de'ao, ani e'eemmo de'eemmo yinayi gordo eahanna eaakkiha kowiicho hee'ne kullammora Maganu qaali hatte diyaannonke. Kayinnilla maricho Maganu qaali yaannonkeho? Tini taalote, tini ditaalote. Ingilizete afiinni mittu paaster Sequeira yinannihu borreessai mayyi we can't judge people but we can judge doctrines. Mayyaate mannu aana farada didandiineemmo. Eweli togoohu wona yuummonte gede eweli gordo eao dea yaa didandiineemmo. Kayinnilla kuni rosi kuni coyi Maganu qaali gedeeti kuni di Maganu qaali gedeeti yine rosiinsayi roso assinayi assooshshe qaalunni bikkine kula dandiineemmo yaate. Kowiichono assinayi hee'noommohu hattooti. Maganu kayi aye baxaa yinummoro wona su'mansa kayinsummo Roomu Phaaphaasota ane Paaster Beyyene ate baalanka baxaonke baalanka iso afate widiranna qaalesi wo'mu wodaninni harunsine hedosi garinni hee'nanninna gordo ragi'nammora baxaota qaalu kulanke yaate. Paaster Maassami mitte xa'mooti xaggattaeti hatte mitteenni kayisattonke. Wona qummeessu aanano la'nummonte gede Maganu mini keeraa'maho meqdesum yinetsaal yaanno hedo la'noommona hanni tini Maganu mini keeraa'ma woyim xalala mayyaate? Hattee ledono amadisiisse yannate daafira the prophetic timetable woyim himanate giddo yanna hiittoonni kiirrayiro hafansite worattonke. Wona shiimu buudi daafira coyi'rummo, hakku shiimu buudi assire baala xa hakkoye tirayi Kaatolikete Roomu Phaaphaasoti assiture baala yuummona insa xa'minona mayyitawo yuummoha ikkiro mitteno tenne ani yuummori giddo insa kaaddaari dino. Mitteno dino. Higge soorritinoonni Maganunnita yuummoro disoorrinoommo dita. Higge soorrate dandiineemmo Maganu hattee wolqa ninkera uyinonke hakko darga soorrate dandiineemmo dita. Cubbo gatona yitinoonni yummoro yaate dandiineemmoti ta ikkina diyinoommo dita. Wona yuummohu baaru buusi baara buusa loossaareeti yine woshshinanninsa Pontifex Maximus yine xaano woshshantaa su'maati buusu ninkeeti yitawo. Lowo manna shitino 50 miliyoone ikkawo manni goofino. Ontete sajjina settu jammare tonaa lamalanna honsaana settu geeshsha lowo manni goofino. Hatteeno insa ammante maaro xa'midhino kaatolikete phaaphaasoti xa noori maaro xa'mitinota la'neemmo protestaantoota. Kuni insano ammantaareeti. Hakkuyi gedensaanni malai hakkuyi gedensaanni malai iima lamu hasaabbanna laino. Mayyite hasaabbawo? Mittu ko'oye xa'mawo kiiro 13 aana Daanieeli. Mittichu keeraanchi wole xa'manna afummo, coyi'ranna afummo, mageeshshi geeshshaati kuni ikkaahu? Mageeshshi geeshshaati Maganu mini lekkate kadamaahu? Mamooti geeshshaati halaalu kadamaahu? Mamooti geeshshaati kuni ikkaahu yaanna macciishshummo. Halaalu kadamaahu, Maganoho assinanni kakkalo gattaahu, cubbu togo ikke qeelaahu mageeshshi geeshshaati yee ku'u ko'ee xa'manna mittu keeraanchi wole xa'manna laummo macciishshummo yaa. Hakkuyira qolay 2300 barri geeshshaati barrinashshi geeshshaati. 2300 barrinashshi gedensaanni Maganu mini woy beete maqidese xalaltanno keeraa'mitawo yee qolisi yaanna macciishshineemmo. Mamooteeti kuni 2300 barri? Mayyaate mamooteeti? Hattee Daanieeli umisi nafa dihuwatino. Huwatinokki daafira honsikki fooliishsho la'neemmo wote sokkaanchu Gabirieeli layikkita daanna la'neemmo hakkoye 2300 barri daafira galagale kulate soqqame daanna la'neemmo Daanieeli honsete la'neemmote. Honsenna lemiina shoolete la'neemmote bunshe gumulara cubbu goofara cubbo maaro aara hegere keeraa'ma bara masaalonna ajuuja gudara ቅድስተ ቅዱሳንete yinanni xalala xalalaati yinanni darga buurara dagatenna keeraanchu katami giddo lamalawo lamala lamalawo lamala yaa lamalawo saaminte lamalawo lamala wossannoonni muranteyo lamalawo lamala muranteyo yaanna macciishshummo yaa Mamooti geeshshaati kuni ikkaahu? Mamooti geeshshaati halaalu kadamaahu? Mamooti geeshshaati Maganu mini xuraahu? Yine xa'minoyi xa'mora lame kumenna sase xibbeetinna 2300 barraati. Hakkoye barra tirate daye lamalawo lamala uyinoonni yaanna la'neemmo. Hakkichinni muri lamalawo lamala kayisi yanna. Xa kuni barri mamooteeti jammaraahu? Hakkuyi 2300 barri giddonni lamalawo lamala yaa 450 diro murra yaate. Kayinsa yaate. Hakku mamiichira masse iillishaanke tonaa settenna shoyillina shoolete geeshsha iillishaanke yaate. Hakkoye hattee saawe loosammora didandeemmo koye. Na mamooteeti jammaramaahu shoolenna Ontana lamalate kayise iti jammaraho yaate. Hakkichi kao yaate. Na marichooti koye la'neemmohu hakkuyi gedensaanni kuni shinqichu buudi qarrisaye qarrisaye keeshshu gedensaanni Daanieeli lamalanna honsete la'neemmohu dirrate mereero geedhinohu umisi umisi dananchi fuuttu gedeehu uddano waajjo uddi'rinohu zuufaanete aana ofollanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni hakko ofollaa woteeti yaate hakko ofollaa woteeti yaate tini beete kiristaanete xalala beete maqdasete xalala jammarantahu hakko woteeti yaate. Isi firde faradate ofollaa wote ofollaa woteeti yaate. Ofolliyaho ofolleenna matsaaffa daggu yaate. Tunso higge tunso kume higge kuma ikkitaari sokkaano albasii uurtinota afummo. Matsaaffa fa'nantanna afummo. Matsaaffa fa'nantanna afummo. Hakkuyi gedensaanni mittichu manchi beetto lawannohu dayi yaate. Zuufaanete aana waajjo uddano uddi'nohu umisi fuuttu gede waajjo ikkehu ofollanna afummo. Sokkaano soqqantannasi afummo kiirre tunqanniti kiti matsaaffa uyinisi matsaaffa fa'nantanna afummo hakko aawiti. Isi ofollewa mittichu manchi beetto lawannohu dayi hakko Yesuusaati. Kuni manchi beetto lawaahu Ayihudete baatto dayinona hakko beete meqdesete giddo mittu darginni kuni xa waajjo uddano uddi'nohu ofollewa daannaati la'neemmo. Hakkawoteeti firdete mirmari jammaramino. Hakkawoteeti Maganu konni shinqichu buudi aana wossanna wossanna firde jammarantinohu yaate. Daanieelira kulloonnisihunoteeti baaru daanno. Lamu xibbinna lamu kuminna sasu xibbi barri gedensaanni hakkuyi gedensaanni Maganu mini beete maqidese xalaltanno. Hatto yaa mayyaate? Maganu firdete ofollaa barraati hakku. Firdete mini ofollaa barraati. Annunna beettu ofoltannaati la'neemmohu firdete mini. Firdete mirmari hakka wote jammaraminota la'neemmo yaate. Kuni xa shiimiccu buudi assaare gudihu gedensa kuni shinqiccu buudi buudaho yinummohu wona Roomu Phaaphaasootaati yinummohuna macarrashunnihu Roomu Phaaphaasichi Naapooliyooni Bonapaartenni usuranya ikke Faransaye harihu tonaa lamalanna honsayina settete. Hakkuyi gedensaanni xa koye iima xa yuummorichi ikkanna la'neemmohu Maganu aawi zuufaanesira ofollanna laummo. Waajjo dano uddi'nohu umisi fuuttu gede ofollanna la'nummo. Manchi beetto lawaahu la'anna dayi maxaafu fa'nami hakkuyi gedensaa no hakkuyi gedensaanniiti tini beete maqidase rurtawo yaate. Na masaalote mittichu barri mitto diro ikkiro lamalawo saaminteniti shoolu xibbenna honsawu barri shoole xibbenna honsaa dirooti. Shoole xibbenna honsaa diro wona yinite lamu kumi sasu xibbi aaninni kayinsayite yaate. Hakkuyi gedensaanniiti kuni manchi zuufaanete aana ofollanna manchi beetti beetto lawahu la'anna ofollanna la'nummo. Hakkawoteeti firdete mirmari jammaramannohu. Paaster Mootichu maassi'rohe baxantino roduuwa sa'u lamala giddo wona paasterino umo kayisinte gede lawishshu shiqinohu doobbichu dib dagunchu yaanniitina xa kayinni roore illachishe kayisaahu Maganu mini daafira hattonnino Daanieelira lowo geya easi gede Daanieeli calla ikkikkinni hatte yannara noorirano hakkuyi gedensaa ninkerano lede seekke xawaanke gede beete meqdesete woy Maganu mini qarqarira noo hedooti kayisaahu tenne Daanieeli settete aanana. Uullate noo Maganu mini giddo Daanieeli waro woyim Israeelete magansidhanno budira mannu cubbo loosaa woyite gerecho addi addi saada haa're meqdese haraata Maganu mine haraata qaangeemmo. Hakkiichono anga hakko goci aana hatte saada aana wore cubbosi kuli gedensaa aagintaawi gedensaanni hatte saada gorrantawo. Lawishshunni isi cubbi saadate widira sa'awo. Hatte saada gorrantaa woyite qeesichu hattee mundee haa're meqdese e'e መጋረጃ ወይም hakkiicho noo girgidda hocci aana wixaata hattee mundee Maganu qaali kulaonke yaate. Diru mittege kayinni የመንጻት ቀን ወይም the day of atonement የስርየት ቀን yinanni barri aana Daanieeli lai lame saada mini saada su'mansa hakkiicho kayinsoyi gerechunna meichu goci. Gerechu goci gorrame mundee haa're qeesootu giddo waannichu ቅድስተ ቅዱሳን ወይም xalallate xalala yinanni giddoyidi kifile eaata la'neemmo. Hakkiicho noosi soqqansho gude fulaa woyite meichu hakko qarqarinni hatte dagawiinni xeertire haraa assine hakkiicho agurrayita Azaazeel ፍየል yinanniha hakkiicho hunne dangayita Maganu qaali kulaanke yaate. Konni lawishshinni beete meqdese umiti uullayiti keeraa'mitawo. Xa kayinni Daanieeli la'anni noo ajuuja giddo gordu meqdese Yesuusi soqqamayi nooti keeraa'mitawootaati la'nayi hee'noommohu. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalarano Daanieeli honsete aana tenne xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Baxantino roduuwi seekkitine tenne xiinxaltinara kakkayinsammo'nera banxeemmo, jawaachinshammo'nera banxeemmo. Miteekke xawiyo ikki coyi xa'mo kalaqaarino heeriro teessubbankera borro woyim addi addi daninni ninkera qummi assitininkero mootichu kaa'li deerrinni ki'ne ledo addi xiinxallate banxeemmo yaate. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo Magano galante. Maganonkenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki rosiissayi noottonke bayiru rosi daafirano galaxxineemmo. Mootichankenna Annanke qaalekki Maariyaami gede ate lekka hundaanni ofolline ronsammora ronsoommohunni hee'nammora guma laallammora kaa'li. Banxeemmohe daganke gobbanke ati lai, baattonke ati lai, gordu gobbanke gordu mininke rahe dawonke, hakkuyira qixxaambammora kaa'linke mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalan xiinxallonke yitaahu from confession to consolation maaro eate Maganoho aagintaawate sheshifatate widira jawaatate widira yitawo hedo afidheyo. Mootichu fajjoyi hatte xiinxallora xaandamo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito maassame. Huuccireemmohe, huuccireemmohe, eegameemmohe. Anga'yanna wodana'ya ate wido kayise, umo'yanna daga'ya albakkiinni sayise, huuccireemmohe. Ermiyaasi biidha mundire Maariyaanni laamate cubbo Daani'eeli albi annowata Sao kulanni agintambo Mannu shede qoteho dukke Woxarattu mittu mittunku Museno yiihe anehune Eeggote manna kulattonku Anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Womu Daawiti ate alba hasiri daga hudidhu waro Iyyoobi oososi daafira shiqinsho eeggote kakkalo maarokki batinye aggaxxe urroommo daga'ya riqiwe barshe sao sarxe agure yoommo albakki agintaawe anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ate wayigu hayikkiro su'mikkinni woshshanteyo daga baattonsano hursatto gede diriirsite maarote anga ate qiniitichonni xaarte qaagge yootto hexxote qaale aju akkali mi'a labbaahura Magano qaasi ate caale anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora. Ko'ira owaatanni anfo wanjoora faro kule sassaqamikkinni arara ate alba fushshire fule massagaanotenna dagate afo warrawo xaadattora huucciroommo Yaabeetsi gede daga'ya daanna fadattora anga'ya kayisiroommo albakki assiroommo maarokki huucciroommo su'makki woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara Daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora Xalalle tarrishu fushshattora. Baatto ikkitonke akeldama yannanke hatto ikkaboodi ayirrinyikki xeertironkena eeggote mannakki ati wodi ate xawu farro diikkawu ikkanno ikkinnena umo arangamikkinne ayishite keerensinke hiqqite rumo anga'ya ayisiroommo albakke yasiroommo marokke hucciroommo su'makke woshshiroommo umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora umi'yaranna manni'yara daga'yaranna gobba'yara maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora tunsichu yanna sayisattora uminkeranna manninkera dagankeranna gobbankera maarote sicco qasattora xalalle tarrishu fushshattora xalalle tarrishu fushshattora.